Селям алейкум, сайхалы балайжақлар. Хош келдіңіз біз каналымызға. Бүгін пек гүзел хабернен біз сізінен байлашмақ істейік. Назлы бүгін мектептен та 5 тәне фахри ярлық кетірді. Білмегенлер үшін фахри ярлық грамота демек. 5 тәне фахри ярлық кетірді. Хана келін мен сізге оқуяйым. Не ақында бұл фахри ярлықлар? Шын назлы бізде милли мектепнің, Исмаил Гаспралы адына милли мектепнің бірінші Б сынып талебесі. Грамота награждает ученицу первого Б класса за второе место в конкурсе по каллиграфии «Короли письма» Карачуль Назлы Асановна. Машала қызым, біздан яқшы язмай атырша жамыз өлі қызым, де бірінші ер алмай атырша жамыз. Екінші фахри ярлық. Награждает, грамота награждает ученицу первого Б класса за третье место в конкурсе по математике «Короли быстрого счета» Карачуль Назлы Асановна. Машала қызым, біз бірінші ерін алмай атырша жамыз өлі қызым. Екіншісі. Грамота, ну, грамота фахри ярлығы демек. Башлангыч мектеп авталығында ойын конкурсында іштырак еткені ічін бірінші Б сынып талебесі Карачуль Назлы Асанова, Асановна мукафатлана. Ойын үшін машын. Бұдың нелерінде іштырак етмек керек өлі қызым. Грамота башлангыч мектеп авталығында қыш шиыр конкурсында іштырак еткені үшін бірінші Б сынып талебесі Карачуль Назлы Асановна мукафатлана. Хыш, хышқа бағышланған шиыр конкурсында іштырак еткені үшін. Бешіншісі, башлангыч мектеп авталығында актив іштырак еткені үшін бірінші сынып талебесі Карачуль Назлы Асановна мукафатлана. Біз әрдайым ер-ерде іштырак етмеге тырыша жамыз өле қызым. Үншін мұна көрдіңіз балачықлар. Іште бізім бұл ярым сенелік чалышқанымыз бөлі 5 фахри ярлық қазандық. Олсын екінші, үшінші ер, ама біз дан тырыша жамыз. Дан яқшы оқымаға тырыша жамыз өле қызым. Дан яқшы саймаға тырыша жамыз. Дан ифадели шиырлер сөйлемеге тырыша жамыз. Ана ватанымыз үшін ляйық бір инсан олмая тырыша жамыз. Ана тілімізі өгренмек, ана тілімізі білмек, балачықлара да білдігімізі өгретмейе тырыша жамыз өлі қызым. Біз білмейін шейлері, яда белгі бір ерде яңышлар олса, сіз бізі языңыз, соліңіз. Біз ерші оқу жамыз, ветірші жамыз, өзімізі түзілтмей өлі қызым. Іштек бойлі сайғылы балачықлар, 5 фахри ярлықнен Карачуль Назлы Асановна бүгін 5 ярлық бізе мектептен кетірді өлі қызым. 5 фахри ярлық. Машалы қызым, машалы. Бұй ерші сен тұрыштыған үшін қызым. Тұрыша жамыз біз дан көзел өлі қызым ерші оқымаға ве дан яқшы мектепте ерші япмаған. Сау ұлыңыз балачықлар бізім каналы бақталыңыз үшін. Қош ұлыңыз бізім каналымызға. Қойыңыз бізге лайки өлі қызым. Біз беклейміз. Сағылық не қалыңыз.